mai Vanua Levu tiko o ira na tiko mai na yasana Adua, e, na Bei Levu ya, e, na Bei mai Natewa Bay. Io, Natewa Bay. Io, Natewa Bay. Tiko o Saqani, io, mai yasana Adua, tiko o Naweni mai yasana Adua. Era dau veiqacivi tiko mai Tairai, e. Ia, Tairai, e rua na veiwatini tiko ina. Sa mai e rua na nodrau tiko voli. Sega tiko na gone. Sa complain o marama. Tivi, raica sa sega tiko na gone na loma ni vale qo. Na ka ga sa na qai caka qo, mo sa na davo ga o iko na ikotokoto. Mo qai qaravi iko toka me vaka toka e dua na rairai ni dua na gone. Me na cava ya, mo sa na vakapikinitaki na ka oya. Oya sa vinaka. Ia rau qai veivosaki vakaTairai. I Tivi, raica sa maka tiko na kiti na loma ni vale. Na aga sa na kai ca, e? Mo sa na oto goce, mo na oto. Mo kai qaravi cegu toka me bau toka dua na rairai ni dua na kiti. Me bau cava rai? Mo sa na vakapikinitaki na abo rai. Oya sa sia. Oti me sa mai davo sara yani o tagane me sa pepei. Me davo cava? Me sa pepei, e? Oti, lai sugi buka o vu ni marama. Sugi buka o vu ni marama, sa rogoca, e. E? I cima o vu ni marama. I cima o vu ni marama, qai rai ni vako. Sa suasua toka na nona pikini. I Tivi, na cava, e? Na mi, sa kai dua na kiti dau mi o cea mule. Mai veisautaki sara na nona pikini, sa dula sara o pepei. Oti, a mai lai sugi buka o vu ni marama. Sugi buka o vu ni marama, sa baci rogoca tale oya. Oti, cici mai, cici mai o vu ni marama. Cici curu yani loma ni vale, sa boi cani, sa viavia dua tale. Aia sara, i Tivi. Na cava, e? Na vea? Mo na kai rauta sara ga.